Agent 5-0! Napalabas ada iti pudir ti grupo dagiti managdakdakas ti mapukpukaw nga agasawa ada amante ken sali di Diyos. Maparparigat dagitoy kadagiti ikot ti managdakdakas. Kabayatan na mariribukan ni Nelia nga anak da ket kaduana ni Leonardo anapan iti sigud a balayda. Nakasarita dati agnagan iti Daily Gardo nga isu ti nakagatang iti balayda. Iti sasarek ni Nelia iti sigud asilid na. May sa SIM card ti cellphone tinapidot na. Ket inted na daytoy ken ni Leonardo. Iti sabalya pangir kinapil man ti agnagan iti inggo ni Mr. Di Diyos. Gapu iti dayta. Awanan ti inlimad ni Mr. Di Diyos iti pangulo dagiti managdakdakas. Itagagayem denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalaras iti drama tayo anapolwan. Agent 5-0! Anya ti kinunam? Inala ni Inggo tinalimusan nyo? Wana. Guston sali, di ka nagsaupay. Apay alapdam nga agsaw ti asawam, ha? Umay ka, sika bagad. Sika lang ti kasarita ka. Boss, palasiyaw, saan? Di yata yung ti asawak. Sali bakit? Di mo itulog na ulutin na kalatan. Awanan ti ilimod ko nga aramid ti taom magsipsipot akanayon ka na kami. Parparigatan na kami. Halaon na ti daddo maamalimusan mi. Isu ade mi mait-itad ti husto agatad nga imbagam arumbeng nga itad mi kan kaya ti inaldaw. Kasta? Kas ita. Awadin ti maitad mi ta inala na amin. Sana imbaga nga ibagami kan ka na hold up kami. Marigatan kami una yun. Anyat basol mi kada kayo. Takastoy ti inaramid yo kada kami. Apay ada kami pahay amakon ko na as senior citizen tilino ko yo. Asino kayo at talaga? Sumardeng kan. Ala. Agsublikan iti ayan ti asawam. Inakmet kita ang dagiti patay as senior citizen iti bangir ang kwarto. Ay, Diyos ko. Tulungan na kami kadiya. Pakawanin na kami. Iti pa nakalipat mi kan ka. Iti nabayag a panahon. Katulungan na kami kuma. Diyos ko. Saan ka adusaan ita, Inggo? Ngem, adda ipaaramid ko kan ka. Ano deta, ministro? Ibaga lang, aramidak ngawan kurang. Saan pa ilasi ka timang gwardya kada bakat sali, ken lakay amante? Anyang anong aramidak, ministro? Isapulan nak iti maysa nga agtutubo. Lalaki? O ano, babae? Babaya. An-anwag ti agtutubo a lalaki. Anyang itamok no... Di mo nituloy. Ministro. Isapulan nak iti berhen. Berhen? Ala? Berhen. Sa nabalin nga uray, agtawan iti nasurok a 20. Basta berhen. Berhen gaya, ministro. Mukha na namin. Nabayagan day di kada ti adipen ko asigod a berhen. Wow. Inggo. Iso nga isapulan na kon iti kasukat na. Kasanumot namin, ministro. Nagbalinin a basura lang, kalpasan, ana umaam. Di mo ni palagip tinaramid iti day di a babae, Inggo. Wow. Ala, agtignay kan. Isapulan nak iti berhen. Bakit ikagumaan ta ti makalibas? Kabaulang tanga talakay. Ikagumaan ta nga road.
Uray ta sa baligaya man ti manggwardya ka data. Bakit saan ta pukawan tinamnamata? Dawatan ta ti pamakawan ti Diyos, iti pan nakalipat ta ang nagdaidayaw ken kuana. Pagbabaw yan ta day ta bakit? Uwan, day talaa ka na yung titanta na miitim ko. Tapod no launay, bigbiga ka nakalipat ta. Isu nga ta, ang malikleksyon tan. Ang sagana ka para inton bigat. Adya ti aramidon ta. Inton addatan ije pwesto ta nga agdawat iti limos. Ikagumaan tan ti aglibas. Kasano? Mangitugot tanto iti pagsukatan ta. Addan pampanunutek nga aramidon ta inton bigat. Bakit? Emerald, mga asim, tulungan nak iti daytoy. Adu kayam ti mapukpukaw asabali pa'y alalakay kan babakat. Wan ka nung arod. Kasano nga taday ta? Ang mga no sindikato mati aking gapuanan iti daytoy. Sindikato? Ti ang mukla ang abik-biktimaan ti sindikato? Kat dagiti agtutubo a babae? Kas kadalalaki? Kan dagiti ubing? Lalakay kan babakat mat ita. Para niya. Anya ti pakasapulan ti sindikato kadagiti babakat kan lalakay? Dayta ti maduktalan tayo. O anya, matulungan na ka di. Sige. Agfailak iti bakasyon ko iti pagpapaayak a kumpanya. Barang aprobaranda. Kat makaduan ka, iti sa dino man apapanan. Napintas ti napanunot mo, Nelia. Ngam amangan nagpaggad kayo. Agan-anad kami. Sabagay. Di tay pa'y amunoan niya talaga tinapasamak ka dagiti senior citizen. Anak ay ramanan dagiti dadakkel mo nagpukaw. At least, saan anapukaw ti sanikwa dagiti dadduma nagpukaw? Maatap adagiti laang urnong da akwarta kan dagiti alahas dati intugot da iti ipapanaw da. Sabagay. Dagiti dadakkel ko tinakaskas daaw. Inla ko dati sanikwa atawidak kuma. Adidak man lain ramraman. Nasakit tinakam ko, Leonardo. Ngampilpilitak nga ibagbaga iti bagit. Nga amangan no adadakkel ang makagapo. Katday tatijak amo. Jak rabang ahusgaan ida. Aging ga iti jak maamon ti rason iti kasjay nga inaramid da. Maawatan ka, Nelia. Iso nga agpursigi aklaunay amangam mo. Noan niya talaga tinapasamak. Sa pulak da papangkan mamangko. Uray sa dino pa'y asuli ti lubong ti ayanday ta. Miss Nelia de Diyos. Wan, Chief. Siyak ti kakaiso na nga anak ti agasawang amante kan sali di Diyos amising ita. Wen. Dakkel la problema ti may papan kadagiti lalakay kan babagata nagpukaw. Ket kaduan na ataga San Miguel dagiti karaman iti daytoy. No kasta, at dapay taga sabali nga ili, Chief? Aduta. Agdinamagan ti may papan kadagiti senior citizen ang mapukpukaw. Ano niya? Kaduan pa'y kadagiti mapukpukaw ket addaan sa nikwa. Gamin ko da at inaamuan dagiti kamang ti pamilyada nga adday ti adayo. No kasta, saan la asyak tinakaaramidan ti kasta, Chief? Pudno nga rod ti damag may papan kadagiti dadakkel mo. Wan, Chief. Kasta kayam. Nasaukan niya ko ni Mr. Falcon ti may papan iti dayta. Si kagayam ti kinunanang ay masideg ko na. Wan, sir. Kasanumat anam-amom ni Mr. Falcon. Inrekomenda ti may sa agayam ko at taga-syudad, sir. Amunan ti kabailan ni Mr. Falcon no may papan kadagiti kakastoy ang kaso. Wen, mamati akmat iti dayta. Ita, anya nga rod ti gagaram, Miss ti Diyos.
Kayat ko ti makikoordinate, sir. Kas anak ti agasawa ang mapukpukaw. Kayat ko ti sumurot iti operasyon ti otoridad. Kabailam. Kabailak, sir. Para da ito'y kadagiti dadakkel ko. Kaduag ti gayong ko. Medyo narigat, Miss Tichos. May ramraman kayo lamat ang ran no da encuentro. Delikado. Sir. Matulak ta ti makimismisa dito simbahan dito San Miguel. Kaslawan mo ti pan nakariribok dagiti tao. May papan ka nagiti nagpukaw akalugaran da. Apasig a senior citizen. Pabor ka na kami. Sana mariribok ti grupo. Nagtalinay ti kasta sitwasyon. Ti babaya karuro ni ti simbahan. Sana kalakit niya agbidot ti tilangan na. Isu day taon ti kayat ni Apo Lucero. Nga idatagugan ko na. May isa ka no birin. Lumawas ito eh. Kablawak. Miss! Mabalinti makiamam mo. Ha? Sino kayo? May isa kadagiti nakimisa iti kalkalpas lang nga misa. Kasta kadi? Anya ti may pay ko kada kayo? Di kagpadlaw kadagiti tao. Paltog na iti nalingdan iti jacket iti takyag ko. Saan? Hindi nakdangran. Saan ka aman ano? Masumurot ka kanya akaslawan dagas ang mapaspasamak. Anya? Hala, magnaga. Katsaron mo ka. Ti ibagak apag na ang tisurutan. Ludivina! Ludivina! Awagan naktibisita may akadwa ka makimisa. Ibaga manapatag ti papanam. Ngam di kag sarda nga magna. Ludivina! Adalang papanak. Umuna ka ni Jibalay, Nelia. Magnaga. Ibaga mga umuna ni Jibalayo. Umuna ka nga gawid. Adapay papanak. Kasta. Sige, parta ka mo ti magna. Apay ngay, di matan sumangpat ti balasang nga anak ti aking balay di ti nagdagusam. Wan nga ron. Adamang sarsarunukan ko na alalaki idi pinagtagaryak. Ngamjak masigurado no am-am mo na day ti ang tao no saan. Am-am mo na siguro Manakimisamat ni Ludivina. Ngam di unay matagtagari. Jak unayin kabisado. Ubing nga adayong ngamdata ni Ludivina. Iso asaan ta nakadangdanggay idi addata pay dito'y San Miguel. Wan ta saan ta akabatch? Sa bali ti nakabaddungalan na. Ta syempre, dagiti mo't katawanan na. Wan nga ron. Saan nakagbayagan ha? Or-orayin dak ita ni Jibalay mi. Sige nga Rod Emerald. Orayak asumangpat ni Ludivina. Si kamat ngamin. Di pala ijibalay mi tinakidagusam. Wano, di ore iji ko masigod abalay yun tinagdagusam. Total, nasingpat sama tayo nakagatang. Pangaasim Emerald. Di mon ipalagip ti balay mi. Agsakit lang ang tinakam ko. Sige. Saanin? Sige, agawit akon. Urayin ka ijibalay, inton malam. Kasano dayta? Di pa simangpat ni Ludivina? Saan pa, Leonardo? Jak malipatan ti lalaki ang nakitak ijay compound ti simbaan amang sarsarunukan kwa na. Anya? Itala ang maamiris ko. Tinalyaw ni Ludivina idi inawagak. Ngam, kasla mapilpilit idi intuloy na ti madayo adinak in kaskaso. Amangan no di na matamam mo di mang sarsarunukan kwa na. Kat amangan no dakas matipanggap na kini Ludivina. Mabali na kasta, Leonardo. Apay ajak na amiris adagos dayta. Talagang addasaan anasayat ang mapaspasamak dito Ilio. Rumbag lang agtignayin dagiti otoridad. Inkarida nga ag-surveillance dan. Imbagak ano mabalin, kat sumurot kami kadakwada. Ngam, saan ka no ang mabalin ta delikado? Talaga delikado, Nelia. Ngam, asino nga tati kinunam amang sarsarunokin ni Ludivina? Mariribo ka na. Ang mga no pabasulan dakdag iti dadakkel na.
no apay adyak sinurot. Awan basol mo iti dayjay, Nelia. Awan ammo mi tinapasamak. Leonardo. Di ka madanagan. No nagtignayan dagiti pan nakabagiti lintag. Maduktalanan iti mabiit. No sa dino tayan dagiti nagpukaw at tao dito iliyaw. Sapay ko ma. Nang runa da papangkan mamangko. Ang mga nudagas tinapasamak kadakwadan. Madanaganak atalagan, Leonardo. Laka, sentro ti probinsya ti nang pananda kadata. Saan ta basta makasubli iti ili tayo? Saan na parikot na ita? At dalata mang tulong kadata. Nang namaak na ita. Anya nga rin ti aramidin ta itan. Nay, dayjayan tayo mang sipsipot kadata. At nakasarsar ita na. Di mo ko na nga itan ti panaglibas ta. Saan pa ay? Taimingan ta. Siputan ta. Ado akanayon ti tao dito'y tsindaan. Iso analaka tala makalibas no kaya ta. Nay, pinalyaw na ta. Ado ka din ti kargaday tatabong ita-itayam kadagiti lumabas a tao dito'y ayan ta. Ay, basit pa. Tinasayat. Itagtakan kuha ng tilinaon dagiti gemta at tabaw. Sige, alaom ti tabok. Itad mo kankwanan, tinalimusan ta. Bakit? Oh, anya ti kunana. Mapanda ka numangan iti kadwana. Isu akong tawayan tan. Anya? Oh, nakatalikod dan. Iti panganan iti igid ti highway ti pangananda. Isu adito iti turungan ta. Ha? Umaykan bakit? Darasem. Sumpuktan iti ayan dagiti ado ang makichincinda. Dita ka! Anay ko! Apay! Anya ti basol ko! Anya ti ramidan niyo kanya! No sana klama ka ni ministro. Siyakla kumanti umuna amang sisip iti banglom. Angan sana bali? Sumublatak to ka ni ministro. Anya ti kayat masawan. Orayam, mamuam to. Inak panawan dito eh! Linya sa naribot. Hoy! Ang supli ka! Ang supli ka! Makalibas nga ta damante ken sali di Diyos. Anya mati mapasamak ken nilo divina. Gagayem di uliwan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas. Iti drama tayo anapauluan. Agent 540. Insurat para iti radyo. Nila iti Astudillo Aquino. Ken iti mat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo. The MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.